að vinna í hérna að skrifa framhaldi núna sem sagt það kemur út á Íslandi núna næstu jól. Það kom reyndar ein bók á milli síðustu eða þessarar og næstu sem ekki glæpasaga. Held ég áfram núna með sem sagt með Konráð. Ég held að sem myndi vera líkt með mér að þeir eru báðir svolítið góða löggur. En annar þeirra, sem sagt Erlendur, mjög heiðarleg lögga, hann heiðarlegur maður. Rétt sitt maður. Konráð aðeins að Konráð næstum því að hérna ég reyndi að skrifa Konráð þannig að hann væri jafnvel svolítið, ég væri svolítið að gæla við að hann væri spilt lögga. Hann sem sagt, hann á mjög erfið æsku hjá mjög erfiðum föður. Elst upp við svolítið ofbeldisfullt umhverfi. Og mér langaði svolítið að skoða hvaða áhrif það myndi hafa á hann sem sagt til að hann verði fullorðinn og verður lögreglumaður sjálfur. Nei, ég held að hún fylgdi okkur alltaf. Það bara hvernig við vinnum úr því ef við höfum lent í einhverju slæmu. Ég fórsýni hvort að við leyfum því að fylgdi okkur all okkar ævi. En fortíðinu þetta skipta okkur alltaf máli og það sem ég hef haft áhuga á sem rithöfundur að fara aftur í tímann og skoða sem sagt kannski breytinguna sem verður á persónunum frá einum tíma til annars. Ég bara hef ekki hugmynd um það. Það eina sem ég veit með Erlend að það mjög kalt þar sem hann